alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah taalar beca beci cúkuriya ar nobi korim sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor baade, añí onorar bái Nuruddin Al Arkani. Keén asó añárar ador Rohingya bái boin ókkol? Acá gorí onora beggún bála asó. Añár boyos óilde 20 bosór. 20 bosór boyos óilde hísabe nize kessú buzíbar kafi thaim óiye. Etólla bóli añár nizor buzor bútottu onoráre ekkán aijja mesej dito mone hoór. Ze zagagánor mazé aññí tíyar onorálla hotá hoóir, yián óilde Kutufalong kemfor ekkán hoborstán. E hoborstán yiánottú tíyar onoráre añáttu hotá hoónor moksód óilde ki bóli hoilé, aññí gulamiyotor uore duniyair mazé aiccí. Aññí zeéñtte duniyait aiccí, éeñtte añára Bormár gulam. Ar e hoborstán yiánor mazé onorá ze hoborgún dekór, manúic ín ze mori giyói, manúic ín gulamiyotor uore mori giyói, ítara azadi no deké, ítarattú beci azba accíl azadi faibolla, kintu ítara azadi no deké, gulamiyotor uore óiyore duniyait gulamiyotor uore mori giyói. Ehón aññí onoráttu ekkán sual goittó sair, añára beggúnottú ki gulamiyotor uore mori zagói foribó, náki añáráttu azadi lowa foribó? Añáráttu ki azzú lager né azadir uore moribólla, azadi loi moribólla? Aññí ekkán onoráre hotá hoitó sair. Añára gulamir mazé duniyair mazé aiccí, gulamir duniyaittú mori zagói foribó añáráttu. Zodi añáráttu azadi faiyóre duniyaittú moitto mone hoó dé óile añáráttu ki gorá foribó aziya? Endilla gorí ki boitá foribó? Hoddin óite óite aziya añár boyos 20 bosór ói giyé, uggúa manúic 60 bosór no basé. Ar dui ek bosór baade aññí mori zaiyum bái gulamir uore. Beggún ki endilla gorí mori zaibói? Duniyair historir mazé ki Rohingyar azadir babote honó fistá leká no zaibó? Aziya onoráttu aññí fusár goríbolla sair, añáráttu azadi zodi faito mone hoó dé óile ki gorá foribó? Ki añáráttu bidecót zai zaiyóre thiañ hamai hamai dhoóñr manúic boni boniyóre dhoóñr dhoóñr sit dohól gorí endilla gorí boi táka foribó? Náki kemfor bútore norom asé dé ínor hók mari mari hái hái táka foribó? Náki Bormát tákiyóre WSO dóri gorí gorí boi táka foribó? Na, aññí kessú no buzír. Aññí onoráttu maf sair, onoráre añáttu yián hoitó mone hoó dé ki bóli hoilé, aññí eggúa cóñço manúic. Onorá añáttu ar dhoóñr dhoóñr maincé bídiyo gán saít faro. Onorá zodi beyadobi mone goró dé óile aññí onoráttu maf sai. Aññí onoráre bana yián hoibólla sair dé, añáráttu ki gorá foribó aziya? Hotún endilla ekkán hotá hoó. Beggúnottú lorai gorá no foré, kessúye lorai goríbo ar kessúye decór bútore tákibo. Añár hotá óilde yián no. Lorai beggúnottú gorá foribó. Beggúnottú lorait za foribó, lorait zai baade héntu ziín basi aiyé íin decór mazé táibo dé. Hodún decót táibo ar hodún lorai goríbo endilla honó hotá nái. Onoráttu ekkán sual aite fare, aññí ki? Aññí kessú no, aññí honó gurufór mazé cámil nái. Honíkka mazé aññí nái, aññí uggúa am manúic. Fonná foittám etodin. Korona báiras ehón bondó. Fonná fori no fari, kemfor bútore boi táikki. Aziya añáttu ekkán Rohingya zaittu sual zainto mone hoór hísabe aziya zagánor mazé onorár hañsé ekkán mesej fathaibolla sair, ar onoráttu ekkán sual zanibolla sair. Ehón añáráttu ki gorón sar? Añár buz mozin, Allaye añáre zettarán fore ettarán mozin aññí za dekkí, lorai beggúnottú gorá foribó, mukabela beggúnottú gorí, mukabela beggúnottú za foribó, mukabela goríbar cókti beggúnottú táka foribó. Mukabela goríbar cókti beggúnottú zodi no tákile, tuáñttú geranti ki asé honódin tuñí mukabelar muúntu no foribá de yíanor? Hodúne mukabela goríbolla hodúnore daitto zimma di félaiba, ar hodúne boi tákot dóile, honó thaim zodi onor muúntu mukabela fori gile one keén goríba? Mori zon goi bade honó surot asé? Honó surot nái. Etólla bóli hoóidde Rohingya zati bái boin ókkol, fottíggua Rohingya zatire hoóidde, añár dhoóñr gunor óite, cóñço gunor óite, aññí ziyán buzír yían óilde beggúnottú lorai goríbar cókti táka foribó. Sáhaba keramor zobanar mazé onorá tarik fori sailé buzí faribá, onorá añáttu beci zana dóit fare. Fottí ekzonottú añárar eçe zeénlla gura táite fuain motto foddi feçá, héndilla gura táite fuaindóre trenin cíkaito. Fottí ekzonottú nizor tolwar, nizor gura, nizor turi táito. Fottí ekzone trenin no loito. Añára Rohingyattú yían nái aziya. Etólla bóli añárar lorai ki, mukabela ki, azadi ki, yían no siní. Etólla bóli hoóidde Rohingya zati bái boin ókkol, aññí ziyán buzír, añára yá zeénlla hálotor mazé así, eénlla hálotor mazé zodi añára táki goi dóile, añárar ar honó surot nái. Azadir mazé, azadi sára gulamiyotor mazé añára duniyair mazé accílam. Eçé koborostánor mazé zedún manúic onorá mori giyói de zekór. Onorá eçé zedún koborostánor mazé, zedún eçé koborostánor mazé manúic mori giyói de onorá dekór, ítarar dóil azadi sára mori zagói foribó añárattún. Onorá ki yián soónne? Añár torfóttu onorá mesej óilde, añára endilla endilla gorí boi tákile honó surot no haçibó. Añára beggúnottún lorai goríbar cókti táka foribó. Añára beggúnottún mukabela zaibar endilla ebiliti táka foribó. Añára beggúnottún fottí ekkán thaimor mazé lorait zaibolla toiyar táka foribó. Añára yián, añárar dec no, añára eçé boi táki. Onora eçé fúnot dóit fare, jolsa gorér. Mosjid bainde, madrasa bainde, moloi ókkole, moloi ókkole, moloi ókkole hamle fori táikke, madrasa gorér ítara, ar hodún jolsa gorér onora fúnor. Bormar mazé ítara zin goittó, maik uggúa loiyóre hái hái goittó, ar hodún tiañ dito, eçé in gorér, mastor ókkole mastor ham gorér, private forar kessú, kessú eke sori gorér, NGO sori gorér, eilla halotor mazé zargói. Zetará gór goittó ítara eçé DRC ham fai, DRC ham gorí gorí mori zargói. Ham hone gorér? Ar onora yián hoó, sóile zetará ham gorér de manúic asé, hodúne ham gorér. Zemon añárar alhamdulillah, añárar ARSA party asé, añárar Alekine ham gorér. Decór mazé asé ham gorér, Abu Ammar Zununi sáb, íbare Allaye hayat daraz gorouk. Decór mazé ham gorér. Bana ítara lagai di boi tákile háribo niki? Arkan dec, Arkan decór zodi cúdu Abu Ammar Zununittú lager de na niki añára beggúnottú lager? Zodi añára beggúnottú lager de óile, eçé koborstanor mazé zedún manúic azadi no faiyóre mori giyé, ítara dul gorí añárattú mone hoó de óile añára eilla gorí boi tái fariyum. Zodi añárattú azadir arzu asé de óile, azadi lager de óile, ham bana Abu Ammar Zununire lagai di boi tákile no óibo. Añára beggúnottú ham gorá foribó. Añára beggúnottú lorair samana táka foribó. Añára beggúnottú lorai cíka foribó. Kemfor bútore training dile baáre ká zanito. Zaner de na añárar komzuri. Etolla ze zeén gorí fare eén gorí, forizono sur gorí faile sur gorí. Añárattú añárar ham gorí lowa foribó. Honikka zodi onora waz sára gele, onora sur gorí bát háibar suzuk faile bát no háiban? Háiba. Toóu onore sorkare honikka training dito no der. Onottú yián bátottú aró zoruri. Toóu one sur gorí enna cíki no loiba, no kélor, ze fa hát honikkare sual goille mottor hoóde keéngorí goríba lagai de. Lagai no de fán gorí tuñí goró. Honikka zodi tuáñre bát háile lagai dile tuáñre mari félaibo hoile, honó suzuk faile tuñí sur gorí bát no háiba, náki yá lagai dile hoi bát no háiba, óite óiba wázi ókkol. Etolla hoóidde endilla no. Añára beggúnottú ham gorá foribó. Honó ekkán ekzonore lagai di boi tákile no óibo. Koborstanor mazé eçé mori giyé de endilla azadi sára añárattú moitto mone hoó de óile, endilla gorí boi tákiyum. Ar zodi añárattú azadi faiyóre, cóhidor giya loiyóre, azadir koboror mazé, azadir nizor meçir mazé zodi, yián añárar meçi no, añárar meçi no, eçé rakí de zaile goi, honódin añára eçé aái no faille, ziyarot goríbolla suzuk no faiyum. Añárar zagar mazé zodi añárattú moitto mone hoó de óile, añárar zagare añárar bukot loiyóre, añárar zagar zobinor mazé zodi hobor faito mone hoó de óile, ó bazi ókkol, bodoli zogói. We have to change. Añárattú bodoli zagói foribó hámaka. Allah añárar Rohingya zati báiyain beggúnore buzíbolla toufik ata gorouk. Amin summa amin. Yar baade onora zodi añáttu honó biyadobi fai de óile añáre maf gorí diba. Añí onoráttu théngot dóri maf sair. Añár hotágunottú biyadobi no loiba. Ar añár e video gán fottí Rohingya zatir hañsé share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu